So, hello guys, ang saimanya tongo do, ang bwtwi khe start khainai, nervous hai wng tongkha ang, tamo hwnba ang phone chap se manya tongo, tamo bwtwi khe aro ani mung phaikha, tamo phaikha. Hwnkhe ang oro video khai, mane nukjak mankha, hwnkhe hai se do, video ni kokno se ta kari lai, wa lai, ani mungno khui tong lai. Ang khe omo chamaya, ang tongkha se norok ani kokno sadi, ang nong problem ang khe kwrwi kunu sai maya, nong nang sip siniya. Nwng bo kaisa bwrwi no bwle, hwnkhe je norok je aro asugwi je ani bagwi salaimani, a borok khe bwrwi ya de ba, norok kaisa bwrwi ni kaisa bwrwi ni bagwi bahai khe sai manjak o. Bo ba news rok kajak se bwle drugs rok nawi, hwnkhe bo niji bini video sao, bo ba drugs rok nawi news rok kajak tei kaisa phuru kubui da chengra dang saimanya sok. He? Nwng kubui da chengra da sai maya khe nwng tangwi saba? Jotono lamsoko Secret Library channel o. So, chini dara bai tolti mwnai song bahai tong bai. Tei norokni kami amchai ole amsike nokbar watwi phaima bagwi mungsa swk da dera kha comment khe sana ta pokdi. Okay, phadi chini main topic o. Chwng joto saimano tabuk social media mwnai Madhabi Rupini tei chini Obir baini kwcharo kisa misa kok banglai tongmani. Tei norok amo joto mwnai Madhabini channel o nugwino saimanjak wngkhana Obir baini dartwi je kok samarok. Yagulo chini Obir bai bo bini je mistake chaya tongmani no mwnai Madhabino video ni bisingtwi nakarmung sanwi video khaimani norok joto Obir baini channel o nugwi saimanjano wngkhana. Amoni ulo chwng Obir bai tei mwnai Madhabino call khai kwbangma kaham hamya borok bai kok salaima bisingtwi borokno saka, norok le team kaisa tongmani bisingo kisa misa mistake chaya wngwrwk mano. Haiphano lachik jorani kokrokno khurchalai kokta banglai sidi khoroknwino bwskango face to face malai kok sawi pakhe hamnai hin saka. Chini ati kokno khwnai mwnai Madhabi Rupini bai Obir bai borok to accept khaikha, bwskang sal jora borok face to face bwskango malaiwi ati problem wngwi tongmani no kaham khe kok salai pailaino hwnwi no saka. A bagwi chwngbo tei tamle sanai. Agi borok team kaisa logi baksa tongmani ba, tabuk bo team kaisa logi baksa kheno kaham khe kok salai bujiwi hamlai si tong. Chwng amono sanai chini Obir bai tei mwnai Madhabi no. Phiya bo tabuk tei kaisa main kok le amo se mwnai Madhabi bai mwnai Surabhi borokni laijak salni video khaiphuru Victoria no drugs se manjago news rogo kasajak amo haikhe kok sama dartwi yango mwnai Victoria tabuk belaino chajakya wngkha. Aboni dartwi mwnai Victoria social media eba bini Insta ID ni bwkhaktwi kok kwcharwi sawi tongkha, ang buphuru drugs chai news o kakha ba, norok jesa phano problem wngwi tonglaidi kwcharo ani mung tangwi phaina nangba, ani lama ang no chupchap siring khe tongo, amo haikhe ano kwcharo majra berma chaya. Thik no ang manwi hamya bai ageo kubul kha, but laijak jorani kokno tabuk tangwi teisa kwtal khe khurchawi sathai wngna nangba. Mwnai Victoria Debbarma amo haikhe kok sai chajak wngmani nukjakha. Amono karwi mwnai Victoria Debbarma yango mwnai Madhabi tei mwnai Surbino teibo kwbangma kokno saka. Mane khe borokni je kok samani no kok phirokmung rikha amo haikhe norok amo joto video ni paithago khwnawi saimandi. And chini khani kok chwng paithago amono sanai jesa problem wnglai tongma jaga kwcharo buini mung nawi hamya kok tisai salaimani chaya. Chini uansukma mote hinkhe je problem wngnai bai wngnai mung nawi yasi suri kok salaikhe kaham hwnwi uansugo. Kwcharo kwtal borokno mention khaiwi kok sakhe je kwcharo dajaknai borokbo kha hamya chajakya wngwi phano mano. Tini o mwnai Victoria ni main kok amono bui rang da manwi tong, mai da tong, borok team kaisa jesa phano wnglai tongthung. Abono ang naina bo thangya. Phiya ba buini kok banglai tongma kwcharo ani mung nawi manwi hamya chawi manjago news rogo kakha, amo hai khele tamni tatal kok sawi video khaina nangba. Mwnai Victoria Debbarma o kokrokno chajakya wngwi tini kwbangmano kok phirokmung rikha, chwng bo bai phone tei kok salaima jorao. Norok jodi o phone tei kok samani bo record nakha khe chwng nangkhe khwnaribo mano. So chini dara bai tolti mwnai song norok hwnkhe tabuk je mwnai Victoria direct camera bwskango nukjagwi, yango mwnai Madhabi bai mwnai Surbino kok phirokmung rimani eba buphuru bo drugs se manjak buphuru news o kasaka o kokno tei saka khe norok bo khwnawi naidi bini khuktwi. So, hello guys, ang saimanya tongo do, ang bwtwi khe start khainai, nervous hai wng tongkha ang, tamo hwnba ang phone chap se manya tongo, tamo bwtwi khe aro ani mung phaikha, tamo phaikha. Hwnkhe ang oro video khai, mane nukjak mankha, hwnkhe hai se do, hai se do, ang bo khaya wng tongmani no, haiphano ang o problem o khe kwrwi, ang kunu bo saimaya, kunu bo kwrwi, tangwi bo ani mung phaikha, ang omo saimaya. Main khe tamo ang video khaimani. Abo se ang chaliya, nang thang ang khaimani, ano da bising call khaio ka, ang khe borok video khaidi hinwi saka, mane phaidi hinwi saka, ang thangkha video khaikha. A video khaimani no bo tamo wngjak laikha, video ni kokno se ta kari lai, wa lai, ani mungno khui tong lai. Ang khe omo chamaya, ang tongkha si norok ani kokno sadi, ang nong problem ang kebo kwrwi, kunu sai maya, nong nang sip siniya. Da Abir kaisa voice recording khwna rwo do, a voice recording o bini mwnai pho, a bwrwi sao je, wngko Madhubi song ani bagwi hamya salai pho, kaisa program thang poro borok sapo je, wngko ta khe Victoria song bai se video khailai sipu, mane borok kwrwi khena ta, hinwi wngkhe Madhubi bo sa, atwi rok hinwi sapo ta, a bagwi bono man harka, borok kwrwi khena. Dunia o aswk borok kwbangma, ang simi ya bele video khainai borok nahar khe buino nahar mano. Hwnkhe domla bad siri sidi. Are ani past to ang jesa phano wngmano, a past ni nolo norok tang kari salai bo kaisa jaga thangwi nwng bo kaisa bwrwi no bele. Hwnkhe je norok je aro asugwi je ani bagwi salai mani, a borok khe bwrwi ya de ba. Norok kaisa bwrwi wngwi kaisa bwrwi bai bahai khe sai man je kahai bahai khe mwnwi man norok je o bwrwi atwi si bele bo ba ang ko drugs chajak si bele agi hai rai atwi rok hwnwi hwnkhe tei kaisa o kok bo khna je Surbi sao do. Mane tini nugo ta, ati hinwi samani je, o, bo ba news rok kajak se bele drugs rok nawi, hinkhe bo niji bini video sao, bo ba drugs rok nawi news rok kajak, tei kaisa phoro kubui da chengra dang saimaya sok, he? Nwng kubui da chengra da sai maya khe nwng tangwi saba, nwng nukha, nwng ang tabuk a news ang nango do, ano obo amane ang niji saimaya khe ang buphuru drugs chawi ang news o viral wng tong. Mane ani buphuru news kogwi buphuru ang drugs chamani ani news o tong, tabuk ano ang o video nango, anyhow ang nango, tangwi hwnba ang wngma se kwrwi, ang buphuru drugs chawi ang news o viral wng tongkha, ang sai maya khe nwng khe borok no, norok khe borok no program thangna sai tonglaikha no ani kokno. Ang wngma tongkha sari ta norok, mane ang news o kamo thik no. Ang nakha gido, ang tophano ang proud wngwi sai tongya, ang nakha, ang chaya khaikha, ang mistake khaikha, haiphano ang abono pogwi ang ani past no ang ekdom bad rwui ne ang ta future o bwthai kaham khe thangmano, present o bwthai kaham khe tongmano, ang obo nai ang ta tongwi tongna bele. Norok khe tam nai ba? Naidi nwng ang bai sinijak boya. Surabhi no bo ang siniya, Madhubi no bo ang siniya, ang borok no nukjak boya, kuno boya. Mane, buini khuk khuk khnama bai le norok ano aswk khe sana nangliya ta, ang khe do, ang tei kaisa do, ang o video nugwi ne ang da Abir bai bo kok saka, da Abir bai call khaya phano bo ang kok saka khe do. Ang pore ang Madhubi no bo ang nijini text khaikha do, ang Madhubi no text khaimani Madhubi ano sao je, wngko ang saiman tongo nwng joljak tongkha na, haiphano situation se amtwi wngthang khe sajak twi wngthang ta, tabuk wngko ang wngko mane sorry rok wng sao do, bono khe ang saka do, ako ang nono chaya hiya, nono bo ang hamya hiya, situation amtwi wngkhe bo obviously atwi jora jora wngo. Haiphano nwng jodi ma hwnkha khe a part no nwng trim khai ridi, ani je mung nama jaga ni a video no cut khai ridi. Bono samani sap sap tongwi bo reply rw do. Okay, so. Okay, sama se delete se khaiya. Okay, sama se delete se khaliya. Oro khe double battery rw delete khai khai. Suro bisi tise khari jo khan mung bai. Tise hano sai tong jo kha. Iko bo bo aphuru drugs rok nawi news rogo viral wngjak hwnkha ba. Ang khai buphuru drugs nawi ar thang ang khe viral wng tongwi jok ang no. Haiphano ang kebno influence bo khai tongya norok bo hwnwi ani chaya ang gosi tong khe tabuk norok a pokjak kokno le tangwi tikhlai ba bar bar. Borok kaisa nijini past no pogwi kaisa bwrwi borok nijini past no pogwi future o kaham khe thangna bagwi present o kaham khe tongna bagwi try khai tongo. Haiphano omtwi hai borok rokni bagwi no borok rok kwrwi da mane tam sanai. Mane tak ang explain khaina rwngya do, aswk tokphano mane amtwi khe khnama khna borok ni kwrwi da, bokhorogo pressure hapthung tang mane nwng hamwi tongma jora se nono bui nwng kaham khe tongwi tongo, nwng kunu singma kwrwi, nwng a jaga o jaga, a jaga o jaga se guri phuri khiklai paijago. Ye ang ani podcast mane ang kaisa podcast khaima jaga o ang nijini gosi je ang wngtwi wngya hai khe phiya norok tang di, ang kebno influence bo khaina thangya kunu ang kaham samung khai hai khe ang proud bo feel khai sai tongya do. Kaisa borok wngma no pogwi no nije accept khai, nijini chaya no accept khai, nije yapri kwtal sai tongma jaga se norok tei borok ni bagwi no mane tamo sanai a kok no teisa bwrwi tei teisa a kok no teisa guri phuri, guri phuri, guri phuri norok kwnwi kwtham khe kai lai kha, a borok ni bokhorok tamo wngnai? Tamo wngnai hwno? Norok bo bujina nango, saimankha norok adike sana swkang je video khaimani wole o drugs ni kok bwtwi khe phai ba? Bwtwi khe phai? Mane, ang to ani amo bai kunu lenden se kwrwi wngkha, khe ani a, mane, acting khaimani jaga o bai o drugs namani bai oro tamo connection ba? Ang to drugs nwngtwtwi, nwngtwtwi ang to video khai tongwi ya bwle, je video nwngtwtwi ang nesa khaitwtwi, nesa khaitwtwi, mane, nwngtwtwi video khai tongwi kha, hwnkha khe norok satogo je, "O ma, atwi bisi ta khai Abir song video, mane, dara Abir song video khaisuo, atwi bwrwi no naharwi ta kha, atwi khe khai tongsu." Abo ani onek bosor, 5, 6, 7 bosor, 6 bosor le wngkha, 6, 7 bosor ni swkang ni kok no se norok kariwi tabuk sai tongo, ang tabuk kaham khe tongwi tongo. Hwnkhe norok le tamo wngjak kha bo? Ang to tongwi tong bwle kaham khe, norok tabuk a kok no sawi nai norok ani video je mung nao norok ano swngkha. Ani mung nawi norok video upload khaina swkang norok tei ekbar phano uansukliya na, aboni norok mung nawi. Norok ano se swngkha hwno. Na ang tabuk, mane, ang ta tang khainai no, ano bo aswk wng tongkha, tak ano bui masa masa khe link share khai tongo, ang dolo bo screen recording khai hor tongo. O mwkhang, ang khe ta boro thana hwno. Ang tabuk wngma se kwrwi wngkha, ani o kokno bui joto se pok tongbai kha, joto se je wngmani wngkha hinwi joto se tong tong accept khai bai, hwnkhe norok tabuk teisa kari kha, hwnkhe dunam la ani no bole reputation tang thang bole. Teisa video se kari lai jao kha, Saurabh BBC teisa kari jao kha, olo khe news o kai thang si po ang drugs nawi. Bo jaga twi kokno aswk guri phuri kari lai kha, borok rang ni problem wng laima po, 100 po, 500 po, tamo po, 900 po, 1000 po. Last o koi Victoria kwpalo kwpalo thok bwtwi khe kwlai rw phaikha. Ani video khaite bwrwi ang khai phaikha, ani ang nogo susto khe 2-3 bosor swkangni kokno karwi tonglai jokha. Ang lenden phan tongkha le kaisa kok norok ano sibi siniya, norok ano tangwi da kwcharo ang bui o Madhubi hinjaknai bo. Video trim khai ridi do, ning kun chaya khe ang ano kun chaya hiya do, ta adin sama je. Okay, hwnle sariga. Video si trim khaya, video khaina da rwngya wngkha, tam da wngkha, ulo khai sabo tongmani suro bisi kari jauska. Tam nai norok, ang kaham khe tongwi tongma jaga norok tangwi hapkha ba ang lai ba aswk, tabuk ang ani nokni borokno to ani kaka songno, yong songno, papa songno, ma songno ta ang bujukano. Buino tam sanani ha? Parao thakai swngjak no, sajak no tabuk. Ang problem wngkha khe norok ani problem phai solve da khairi mano ba, ang hinjak khe norok ani jaga o achugwi khwnai da tongphai mano ba, norok maya wngkha khe norok ani mung ano swngya karwi norok bwtwi khe mung nalai norokni problem ba, norokni rang manthai rithai wnglaima jaga le ano le tangwi da ba, norok problem khe norok salai ta ang video khaima jaga o le abo tangwi salai nangkha ba norok je drugs chanai no suda khe video ma khairi su borok maliya na hai male borokni kono obab kwrwi bole video khainani. Tang dino han borok kwbangma se video khaina kono obab kwrwi. Jani choice, jani ichha ta khai phaikha video khaimani ang tam chaya ba.